Ukubona amazi y'ikiyaga Tanganyika asubira gutekana, urugero rw'ikiyaga rugasubira uko rwahora biracari kure nk'ukwezi, ahubwo ibiboneka nuko bibandanya biba bibi cane. Abatari bake barabandanya guta amazu yabo nk'uko twabibonye muri quartier ya Kibenga. Kuri uyu munsi twagendeye igice kiri kw'ibarabara riva ku kivuko ca Bujumbura rija ku kibuga Tempete, aho impande y'ubunywero La Pirogue amazi yamaze kwuzura ibarabara, mbere ubu iryo barabara rikaba ritakirengana. Ubwo bunywero La Pirogue n'izindi nzu ziri muri ivyo bice zose ubu ntizigikora, mbere n'uruja n'uruza rwarahagaze. Barabara hajya ku kiraro muca mudugira muri Asiatique. Bati atagapfuye ntagakira. Uko amazi yaduze hariho ababivyaza umusaruro. Muri abo harimwo abafasha abantu kujabuka babahetse mu mugongo, bagaheza bakabariha amafaranga ari hagati y'igihumbi n'ibihumbi bibiri. Abandi ni abarovyi bato bato bakoresha amagera, aho usanga bariko bararoba muri ayo mazi yasutswe n'ikiyaga Tanganyika, bagaheza bakaronka ico rirenza. Nubwo biri uko, hari abandi batorohewe n'iryo duga ry'amazi. Abo ni abahora bakora akazi ko kwoza imiduga muri ico gice, ariko ubu bibagora kuronka abogesha imiduga kuko ibarabara bahora bacamwo ubu ritakirengana. Abo bantu rero ubu bakaba batorohewe nk'uko twavyiganiwe n'umwe muri bo. Ahantu dukorera hambamye y'urugendo rw'abantu, ubwo kuko abantu iyo bamaze gushika aho bagasanga amazi yarabaye menshi, tegereza kubagora kuko hari abasubira inyuma bavuye kure. Sirikirasiyo yaciye ipunguka kubera ibarabara ryugaye. Twibutse ko mu mwaka uheze w'ibihumbi bibiri na mirongo ibiri na kane amazi y'ikiyaga Tanganyika yaduze gushika ku burebure bungana n'imetero 776 n'ibice 62, mu gihe uburebure busanzwe buzwi ari metero 723.